Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni tebɛet-iyi-d ad nexdem tikaɛkatin n At Yanni. Mi ara d-iniɣ awal-agi n At Yanni, ṣafi n At Yanni. Ḥader a wi yi-d-yettarun ad d-yini n Tunes neɣ n Merruk neɣ. Dagini, di tazwara, ad nexdem, ṭṭfeɣ-d awren, dagi mi wa nxedmet moyenne neɣ d la fine, nekkini xedmeɣ d la fine. Xedmeɣ kilu n wewren, rniɣ-as snat tɣenǧawin n la farine, rniɣ-as snat tmellalin. Akka, dagini jemɛeɣ-t-id yerkulli, rriɣ-t s afrijidir, ad t-rreɣ daxel tpucceṭ, rriɣ-t s afrijidir di la nuit, almi d azekka-nni ṣṣbeḥ. Azekka-nni ṣṣbeḥ mi t-id-ddmeɣ, dagini ṭṭfeɣ-d taɣenǧawt d nnefṣ n lexmira, temtunt, yal yiwen amek i s-yeqqar. Rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, d ayagini. Après bdut-tt, ttarekt-tt akkagini, xeddmet-as ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ n waman, alamma yewweḍ-awen. Tebɛet-iyi-d dagini, l'étape-agini, c'est très important. Ama di tkaɛkatin, ama di lexfaf. Ilaq toujours alamma d la fin ara s-terrem lemleḥ, neɣ mulac yettruẓu-yas leɣri, lemleḥ-nni di tazwara. Dagini, xilla i d-iqqaren amek ara nẓer amek i t-nekkes, walimt amek i t-xeddmeɣ. Ad d-tadamem ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad tettwalim ala ḥsab-nwen amek tzemrem ad txedmem, ma d lexfaf, amek tzemrem ad teqqar, isem-is ad tjebdem, bac akken ad wen-yaweḍ ar daxel n tmeqlit. Ma yella d tikaɛkatin, kif kif diɣen takit. Dagini, yuli-yi-d yiwen ubrid, ur wen-skiddibeɣ ara, nefḍeɣ-t, neɣ rẓiɣ-as alluy, yal yiwen amek i yeqqar. Après, ad tent-id-neddem akka, ad tent-nxedem d tiqrusin timecṭaṭaḥ. Dagi, par exemple, ad d-ddmeɣ 10, ad qerṣeɣ 10. Sya ar kfuɣ arkulli, ad tent-qerṣeɣ akkagi ɣef le plan de travail, ad ceɛleɣ i tmeqlit-inu, ad d-uɣaleɣ imir n takit, ad tent-xedmeɣ, ad tent-ssewweɣ. Dagini, nekkini s waman. Llan wid i tent-ixeddmen s zzit, mais nekkini xeddmeɣ-tent s waman. Walit amek i s-xeddmeɣ, ha-t-ah, ad tt-id-ddmem akka, c'est simple, ad s-txedmem tamruǧt di tlemmast, directement, yuɣ lḥal ad yili zzit yeḥma. Dagini, ur iḥemmel ara, isem-is, lgaz immuten yerkulli, ur iḥemmel ara diɣen takit lgaz iceɛlen mliḥ. Akka, walit dagini acḥal n zzit i s-rriɣ, zzit dagini ur s-xeddmet ara aṭas, aṭas. Ahat, ẓrem amek ara teẓrem zzit? Walit, ilaq zzit ur wen-d-ittufrar ara di temruǧtin n daxel, ilaq ur wen-d-ittenfal ara diɣ akkagi di leryuf, ad d-yali akk akkagini fell-as. Dagini, ama d lexfaf diɣen takit, ama d tiḥbulin, ama d tikaɛkatin, alamma uɣent-d ukessar ara s-terrem zzit. Ma yella terram-as zzit akken kan ara tt-terrem d asawen, ur tettreyusim ara deg-sent. Walit, almi d-tuɣ, tuɣal-d d tazeggaɣt, teddur-d ukessar, tewwa-d bien. Après, s tḍeqqrem zzit, dinna imir ad tcuf. Hata, yeɛni, fiḥel ma hedreɣ-d, d l'image-agi ara wen-d-imlen, dagini ad tent-kemmleɣ yakk, bien sûr, ad tent-ssewweɣ. Mi d-iḥḍer semḍit, alamma semḍit, xeddmen-asent. Bon, win yebɣan, win iḥemmlen akkagi sucre glace, mais tikaɛkatin-agi normalement leḥḥunt akkagi sucre glace, ad teṭṭfeḍ ciṭ n sucre glace, ad s-txedmeḍ akk akkagi sufella, mais alamma semḍit. Walit amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid.